Tunia hi kakipah mama jeng khat thu khat gasei nom in na. Chi ma cha dang ban tu, jo le le chun lang Assam te umna lang Kouchuh lang khu na. I nam gollhang ho ve le kabol dan ho. In jam kipana len tah kanei in na kei jong. Kakipah jeh a video hi sem lou ding katin views le subscriber holna vang kasem hipon na. Kakipana jal a, tabang hi iti le hung um dem ti kana lu nga lel ten kana, thu hi kana, video hong kana mu nom ten hin na ti a video kho tah kahin sem hin. Ave ho jouse koimacha kipah lou, kipah soh kei ding katahsan ahi chu. Tabang hi iti le hung um in Meitei te hi, chi jam in hung jam ding um chi ban le, in le lou ho hi. Amahon eibolna tabang hi iti le ile thu diam ti chu kanga ngai hin le tu hin ahung lhung tan na. Kipah jong um in. Nam gollhang ho Pathen in chingtup jing un tin, amahon Pathen in umpi jing un tin, athilbolna vang phatthei boh in tin Pathen in, lampi diu suang peh peh un tin, amahon Pathen in ching jing peh un tin, kakipana jal a kahin sem hi na, mi kam them lou tah kahi in, hijongle video hi sem lou ding kati le, kasem lou ding kati le, kakipah behseh jal a chu kahung sem hi na, kakipah ti jongle, ipi ham. Henge i galmite khat, i chu kipah lou, i kipah lou ding jongle. Mihem lunggel a chu kipahna hung um in na chi a chu. Amahon jong bol hoi mama jong tabang hi hi ngai. Hena gal ibol a le tabang hi ngai. Gal ibol a le amahon bol cha ji ngai. Hena Assam te jong hi, einoise behseh ta ji uva. Tu chunga thilbol vang hi. Kei jong kakithangatpi mama jeng e. Chan chu hin tin na ka video sem thei chu, among, abula kasei ba vang chun, amaho, nam gollhang ho jong Pathen in umpi jing un tin, panpi peh un tin, amaho jong damtheina lang hihen, chuman Pathen in ching jing peh un tin, thilbolna vang Pathen in phatthei boh peh un tin, damtheina pe un tin. Ti chu chomlam kim tah kipa thu sei them lou tah kahin sei in tin, kasei khel um a le, ka nam mipite chunga ngaidam khun thum e. Hijongle tuna dingin hichan hin chai jangin,